Peace that is more necessary than ever when we see the immense suffering in Gaza, now extended to Lebanon, and not forgetting Ukraine, Sudan, Myanmar, and many others. In the face of all these trials and tests, world leaders took an important step forward with the adoption of the Pact of the Future, the Global Digital Compact, and the Declaration on Future Generations in New York last September. At the ASEAN UN Summit, we discussed how to move forward together in implementation and advancing our shared mission of peace, sustainable development, and human rights. And in my remarks, I zeroed in on 4 areas, but one essential theme: inclusion and community. Our challenges are interconnected. We all can and must be part of the solution, and ASEAN countries have much to offer. First, building on the ASEAN theme of connectivity, we must make sure that the emerging technologies benefit everyone and that every country is a part of the global conversation. This is particularly true when it comes to artificial intelligence governance, where we made an important breakthrough last month with the Global Digital Compact that was approved in New York. It includes the first truly universal agreement on the international governance of artificial intelligence that would give every country a seat at the AI table. Second, on finance, we must keep pushing for reform of the international financial architecture. Today, it fails to provide developing countries with the support or safety net they need. The Pact for the Future calls for groundbreaking reforms and urges G20 countries to lead on an SDG stimulus of $500 billion a year, substantially increasing the lending capacity of multilateral development banks and enabling them to massively scale up a further long-term climate and development finance. All this is essential for developing countries to be able to implement the Agenda 2030 and to reach the Sustainable Development Goals. Third, climate. We need look no further than the devastating effects of Super Typhoon Yagi for a glimpse of the supercharged climate dangers we are facing. The coming year is crucial for climate action. Every country must produce a new National Climate Action Plan, or NDC, that aligns with limiting the global temperature rise to 1.5 degrees Celsius. The G20, the biggest emitters, must lead. Innovative models for collaboration are critical, and I welcome the Just Energy Transition Partnership in Indonesia and Vietnam. And we also need to get finance flowing to climate action, including significant contributions to the new Loss and Damage Fund and an ambitious finance outcome on COP29 in Baku. And developed countries honouring their promise to increase adaptation finance to at least $40 billion a year by 2025. I urge all countries to deliver. Finally, we need peace. I commend ASEAN for its ongoing constructive role in seeking to diffuse tensions from the Korean Peninsula to the South China Sea, and for doing so by putting the priority on dialogue and respect for international law. But I am deeply concerned about the worsening political, humanitarian and human rights situation in Myanmar. The people of Myanmar need peace. With 1/3 of the population needing humanitarian assistance and almost 3.5 million people internally displaced, skyrocketing poverty and food insecurity are compounding the already dire reality on the ground. I support strengthened cooperation between the UN Special Envoy and ASEAN Chair on innovative ways to promote a Myanmar-led process, including through the comprehensive implementation of the ASEAN 5-point consensus and beyond. And I reiterate my call on all countries to leverage their influence towards an inclusive political solution to the conflict and prioritize the protection of civilians in line with international humanitarian law. And the plight of the Rohingya people must not be forgotten, and we must create the conditions for their voluntary, safe, dignified and sustainable return to Myanmar by solving the Myanmar political problem. And more broadly,
We know that peaceful and stable societies rest on a foundation where democratic space and human rights are protected, including the rights of freedom of expression, association and assembly. I want to express my support for the work of ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights. Ladies and gentlemen of the media, the way forward is clear. The world has much to learn from ASEAN countries, and the United Nations is proud to be a strong partner of ASEAN on this path. And once again, Kob Shai, thank you for this warm welcome. Thank you. We'll take some questions. Yes, please, sir. Yeah. If you could identify yourself. Yeah. Okay. Thank you. And I have two short questions. First question. If you could identify yourself, please. Who you are. Who you are. Thank you. Li Xiang, Reuters from China. Okay. I'm the friend with Xu Dezhi. Okay. The first question is breaking news about the United Nations. Yesterday, October 10, Israel force attacked United Nations peacekeepers in the Lebanon. One in two peacekeepers. What is your response? And the second question is, last week, Israel designed your undesirable personality in Israel and to ban you entry into Israel. But many countries, including China, have expressed their opposition to Israel's decision, and they will continue to support you. But Israel maybe doesn't care about it, just like yesterday the force attacked the UN peacekeepers. So what is the response of the United Nations to Israel escalating and brazen attack? Everything about the United Nations. Thank you. First of all, this is something that we had the opportunity to refer in our meeting with ASEAN. The two soldiers that were wounded were Indonesian. They belong to ASEAN. And obviously, I condemn the fact that there was shooting against the UN premise, wounding two peacekeepers, which is a violation of international humanitarian law. Peacekeepers must be protected by all parties of the conflict. And what has happened is obviously condemnable. There was naturally a reaction from many sides in solidarity with the peacekeepers that were wounded, and in telling Israel very clearly that this incident is intolerable and it cannot be repeated. The second question is, I'm sorry to say, irrelevant. Thank you. We're going to do a short interpretation, and we're going to do a short interpretation. Sorry. เจ้าข้าพเจ้ามาจาก World View China เนาะมี2คำถามสั้นๆเนาะคำถามเอ็ดแมนอยากถามมาเมื่อวานนี้เนาะมีการโจมตีของอิสราเอลอยู่ที่ประเทศเลบานอนต่อกับผู้รักษาสันติภาพขององค์การ UN เนาะและอยากรู้ว่าทางองค์การ UN มีคำคิดคำเห็นอะไรต่อการโจมตีนักการของอิสราเอลต่อกับผู้รักษาสันติภาพอยู่ในเลบานอนคำถามที่2ประมาณอาทิตย์แล้วนี่เนาะทางตัวแทนของอิสราเอลได้มีการบอกอยู่ที่กองประชุมสมัชชาใหญ่ของ UN ว่าประกาศให้ทานอันโตนิโอกูเตเรสนี่เป็นคนที่บ่พึงปรารถนาหรือบ่พึงประสงค์หรือว่า PNG เนาะการกล่าวประณามเช่นนั้นหันหลายๆประเทศรวมทั้งประเทศจีนก็แม้นออกมาคัดค้านต่อท่าทีของอิสราเอลเนาะแล้วก็อยากรู้ว่าทางเลขาธิการใหญ่มีความรู้สึกอย่างไรต่อกับการกระทำดังกล่าวของทางอิสราเอลและเพิ่นก็ได้ตอบเนาะสำหรับคนที่ถูกโจมตีเมื่อวานนี้2คนที่เป็นพวกสันติภาพนั้นเป็นคนอินโดนีเซียเนาะซึ่งก็เป็นสมาชิกของอาเซียนฉะนั้นพวกเขาแน่นอนกล่าวประณามต่อการกระทำที่ว่าผิดต่อหลักการสากลในการรักษาสันติภาพอยู่ในเขตของที่มีสงครามอยู่เนาะแน่นอนส่วนคำถามที่2นั้นข้าพเจ้าถือว่าบ่เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องเนาะแล้วก็บ่ตอบตรงง่ายๆเนาะ Thank you. Yes, ma'am. I'm Gaumie from Phoenix TV. I'm Gaumie from Phoenix TV, and I have 3 questions. Just
two questions. Yeah. The first question is, during your term as UN Secretary General, you have seen the most complicated international situation. How do you feel about this, and how do you think we can avoid the war? And second question is, last month, communications equipment explosion occurred in Lebanon, and dozens died. Sorry, communications? The pagers that exploded in Lebanon. Explosion occurred, and dozens died, and thousands injured. So what do you think of this incident, especially the influence on the international global supply chains? Thank you. Well, first of all, in relation to the first question, I have never seen in my time of Secretary General any example of death and destruction as dramatic as what we are witnessing in Gaza. On the other hand, we are seeing escalation after escalation, a regionalization of the conflict that is becoming a threat to global peace and security. And I strongly urge the different actors maximum restraint, because we cannot afford a global conflagration in the region that would have dramatic negative impacts to the economic and political situation globally. In relation to the second question, I mean, this was just the beginning. What we are witnessing in Lebanon is a massive operation with strikes, heavy bombardments, obviously also with bombardments from the Hezbollah side, but that are causing a dramatic number of civilians being killed. We believe that the number of killed is close to 2,000, and we see already 170,000 people fleeing to Syria. We see more than 1 million displaced. We see an enormous tragedy in Lebanon, and we must do everything to avoid an all-out war in Lebanon. ข้าพเจ้ามีสองคำถามคือกันเนาะในฐานะที่ท่านเป็นเลขาธิการใหญ่ขององค์การสหประชาชาติเราท่านได้เห็นหลายๆเหตุการณ์ในโลกได้ท่านมีความรู้สึกใดต่อกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของการคัดแยงการต่อสู้ในปัจจุบันและท่านคิดว่าจะมีวิธีการในการหลีกเลี่ยงปัญหาดังกล่าวขึ้นอย่างไรนอกจากนี้แล้วคำถามที่2เนาะประมาณอาทิตย์ที่แล้วนี้มีเหตุการณ์ระเบิดเพจเจอร์ระเบิดอยู่ที่ประเทศเลบานอนเนาะและที่ไทยมีผู้ได้รับบาดเจ็บและตายหลายจำนวนหลวงหลายเนาะท่านมีความรู้สึกอะไรต่อกับเหตุการณ์ดังกล่าวเนาะสำหรับคำตอบของทัพอิฐเนาะข้าพเจ้าเองครับตำแหน่งนี้มาก็หลายปีเนาะแต่ก็บ่เคยพบเห็นการคัดแยงเนาะการโต้แย้งที่ว่าหุ้นแห้งในลักษณะนี้มาก่อนและก็เป็นการขยายความหุ้นแห้งในระดับภาคพื้นจนเข้าสู่ในระดับโลกเนาะซึ่งเขาก็สามารถปล่อยให้สถานการณ์เป็นคือจังซี่ต่อไปได้นะพวกเขาจะต้องได้ร่วมมือกันหาทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวก่อนที่มันจะทวีความหุ้นแห้งขึ้นไปในระดับโลกเนาะสำหรับปัญหาที่2เนาะคำถามที่2เกี่ยวกับการเหตุการณ์ระเบิดอยู่ที่เลบานอนนะอันนี้ก็เป็นเพียงการโจมตีข้างทัพอิฐเนาะเป็นการเปิดซากเนาะของประเทศอิสราเอลเนาะซึ่งหลังจากนั้นท่านก็จะได้เห็นว่ามีการโจมตีในหลายๆรูปแบบเกิดขึ้นอีกซึ่งแน่นอนกับโมเมนต์ทางฝ่ายของอิสราเอลนะทางฝ่ายอิสบอลาคือกันเนาะและการในปัจจุบันนี้ก็มีผู้เสียชีวิตหลายกว่า 1,000 คนนอกจากนี้ก็มีคนที่ว่าได้ครับต้องได้เคลื่อนย้ายเนาะไปอยู่บอนอื่นหลายกว่า 170,000 คนแล้วก็มีคนหลายกว่า1 ล้านคนบ่มีบ้านอยู่เนาะซึ่งสถานการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่พวกเขายอมรับบ่ได้แล้วก็พวกเขาควรจะหาทางในการสันติวิธีในการแก้ไขดังกล่าวก่อนที่มันจะลุกลามกลายเป็นสงครามในระดับใหญ่ขึ้น Thank you. Sir, please. I start with from the Spanish news agency, EFE. I start with from the Spanish news agency. Yesterday, Nobel Prize Committee will announce soon the Nobel Prize, and you are nominated. So, what would you say if you are awarded with this? The only award I'm seeking is to be conscious that I'm doing my duty. เจ้าทางองค์การโนเบลเนาะเพิ่นกำลังจะมีการประกาศรางวัลโนเบลไพรส์ในวันมอนี้ซึ่งว่าทางกูเตเรสเนาะก็ได้ชื่อยกเสนอชื่อขึ้นเป็นทูตสันติภาพเนาะและถ้าข้าพเจ้าอยากรู้ว่าทานได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพทานจะรู้สึกจังได๋คำตอบของเพิ่นก็บอกว่าข้าพเจ้าอยากได้รางวัลในฐานะที่บอกว่าข้าพเจ้าเฮ็ดเวียกของตัวเองได้ดีก็พอเข้าใจ Yes, sir.
Guadaji, Your Excellency. I'm a journalist from China Media Group. My question will be about the relation between China and ASEAN. As you know, China has done what it can to help and cooperate with the regional countries. And on Thursday, it has announced, together with the ASEAN, of the FTA new version 3.0, new version of free trade area negotiations. It will cover new economy, digital economy, green energy, supply chain, etc. It will definitely promote and escalate the cooperations in the region. Can you comment on this trade? We are totally committed to, first of all, guarantee that we have only one global economy with one only set of rules, one global internet, and that fragmentation must be avoided at all costs. So what brings people together within this global economy, all the agreements that are made in order to increase free trade, in order to create conditions for economic growth to be boosted, all those agreements are, from our perspective, always welcome. Thank you very much. ข้าพเจ้ามาจากสื่อจากประเทศจีนเนาะเมื่อวานนี้กับวันพฤหัสก็ได้มีการประกาศเกี่ยวกับการเพิ่มทวีการร่วมมือระหว่างจีนกับอาเซียนโดยเฉพาะได้มีการเปิดเผยการเฮ็ด FTA เวอร์ชัน 3.0 ซึ่งจะเป็นการเพิ่มขยายความสามารถในการร่วมมือทางด้านดิจิทัลการพัฒนาแบบสีเขียวและการต่อสู้การผลิตเนาะและทางคิดว่าการร่วมมือในระดับโลกนั้นเป็นอย่างไรทางกุเตเรสตอบว่าการร่วมมือในระดับโลกนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วเพราะพวกเขาต้องก้าวไปสู่จุดที่พวกเขาเป็นเศรษฐกิจเดียวกันเป็นประเทศที่ใช้อินเทอร์เน็ตเดียวกันเนาะการแบ่งแยกการแตกแยกเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องห้ามฉะนั้นจากมุมมองของ UN แล้วการร่วมมือในการที่จีนประกาศถือว่าเป็นเรื่องที่พวกเขาต้อนรับ Thank you very much. Thank you so much. Thank you. You sent the. Thank you. Thank you very much. Bye-bye. Thank you, sir.